Prepare the way. Isaiah 40 verses 1 to 11. Dahito iti baro nga serye tayo ita nga bulan. Ti entero nga pamilya ti Jesus Reigns Ministries, ti entero nga lubong, inadaptar na dito nga tema para ka dito nga tawen. Umuna nga paset ti serye tayo ket napauluan ti comfort God's people. Liwliwaen nyo dagiti tattaok. Deta ti Ilokano na. Dahito met ti Paulo ti mensahe tayo ita nga oras. Kakabsat ti itatabog tayo ti deto'y baro nga tawen. Inkuykuyog tayo ti didigra ti pandemya nga nagsaknap ti entero nga lubong ti napalabas nga tawen. Nasurok nga 85 nga milyon ti naapektaran ti COVID-19 ti entero nga lubong. Ken 1,800,000 metten nga nasurok tinatay. Ekspektaren dagiti eksperto nga grasok pay dito nga bilang inton may rehistro dagiti baro nga nainpektaran gapu ti panag-obserbar tayo kadigiti Christmas ken New Year holidays tadimot mangikaskaso digiti tattao nga mangobserbar ti protocols. Agram-ram-ram ti panagbuteng, panagduwa-duwa, panagtuok dagiti naapektaran ti ditigra. Dagiti nagminatay, dagiti madamang ngangabit, ken nakakonfine ka dagiti hospitals, nganganin may busan ti available nga kwarto, nga manduen dagiti mapaksuyanen nga medical frontliners, kadigiti na duma-duma nga hospitals ti Amerika. Dagiti naawanan ti trabaho, nga mauawananen ti pagbiag, dagiti ma-eject kadigiti pagkasaraan nan gapot awang pagbayad da, dagiti adu nga negosyo nga mapilitanen nga agrikep ken utang nga saan nga mabayadan. Adun ti mauawanan ti namnama, ket adun ti may report nga suicides, apataod detoy a pandemya. Sa madamag tayo, nga mangrugimanen nga dumteng ti sabali a saringit wenno variant nga kunada ti COVID-19 virus. Nga kunaenda nga nadamdamsak ti kaalistuna nga agwaras. Adu nga syudad ken estado ti Amerika ti naka-lockdown wenno nalimitaran ti panagruar dagiti umili kadigiti na duma-duma nga paset ti lubong. Kasla di magawidanen nga mangegantun ti asog, dung-aw, kanikis, dagiti saanen nga makaibtor, nga mangpunno ti entero nga lubong. Agarop kastoy, ti kaarig ti pagilian ti Israel, idi idanon ni Profeta Isaias. Dagitoy nga bersikulo nga pagrekusan ti mensahe toyo ita nga oras. Isaias 4:40 versikulo 1. Liwliwaen nyo digiti tattaok kunan ti Diyos tayo. Wen liwliwaen nyo ida. Versikulo 2, parigtaen nyo digiti tattao ti Jerusalem, ibagayo kadakwada nga umdasen tinabayag nga panagsagsagabada, ket napakawanen digiti basbasol da, naan anay ti panangdusak kadakwada, gapu kadigiti amin nga basbasol da. Surutan tayo man dito Ingles, gaputa napukaw jay meaning na kadito nga Ilokano version. Isaiah 40 verse 2. Speak comfort to Jerusalem and cry out to her that her warfare is ended, that her iniquity is pardoned, for she has received from the Lord's hand double for all her sins. So, jemet versikulo 3, kunana detoy at datimek nga mangipukpukkaw, itilet ang mangisagana kay ti dalan ti Apo, dalusan nyo ti dalan tilet ang apagnaan ti Diyos tayo. Bendisyonam kadi Apo ti panakaibasa ti nasantuan na sasaw. Manipod kadigiti 3 nga bersikulo ti Isaias kapitulo
40 versikulo 1 aging 3. Maadaw tayo digiti 3 puntos nga pakabuklan ti mensahe nga napauluan liwliwaem dagiti tattaok. Apay akasapulan dagiti tao wenno dagiti Israelitas ti liwliwa kadagiti apanawen? Nga kasmet ti panagkasapul tayo ti liwliwa kadagitoy apanawen ti pandemya? Anya dagitoy nga ipaay ni Apo Dios nga liwliwa. Dagitoy balikas nga pinangiladawak ti kasasaad tayo ti masungad nga tawen nga asog dung-aw kanikis dagiti saane na makaibtur nga agallangugan ti entero nga lubong ti pinataod ti pandemya ti kaarig akasasaad dagiti Israelitas kasangwanan nga ipakdaar ni Isaias daytoy nga propesiya. Kastoy man kakabsat ti kasasaad ti Israel kasangwanan jay Isaias kapitulo 40. Napalalo a panagtutuok dagiti Israelitas. Pataod daytoy tinaglalabet nga basbasol ti agbaliw-baliw a pamatida, panagrebelde wenno sanda panagtulnog ken Apo Dios, ket ti kadadagsenan nga basolda, ket ti panagrukbabda ti sabsabali nga di Dios. Awang kadit kasta nga maobserbaryo nga mapaspasamak kadagiti panahon. Dinusa ni Apo Dios dagiti Israelitas babaen tinagsubla-sublat nga panakaituray, panaka-exilda ti sabsabali nga nasyon nakas kadagiti Assyrians ken Babylonians. Dispensaran niyo Apo ta Babylonians dito na isurat ko. Katimet Isaias kapitulo 10 versikulo 5-6. Dati pang suportar ko, dati panakadusa da. Kinuna ti Apo, kakaasi ka Assyria, taaramaten ka akas pang-or, apang dusa kadigiti kapungtut ko at tao, imbaong ka amang raot ti nasyon, asaan nga agbuteng ti Diyos, kadigiti tattao nga na magpungtut kanyak. Imbaong kayo nga agsamsam, agtakaw, ken mangibadde-baddek kadigiti tattao akas tapok kadigiti kalsada. Makita yo ti talaga nga gura ken sakit tinakam ni Apo Dios kadigiti Israelitas kadigiti aramid da. Ti kasasaad ti Israel kasangwanan ti Isaias kapitulo 40 ket napalalo ti panagtutuok dagiti Israelitas. Na ibaga kitayen rinaot dagiti taga-Assyria kanino kupar dati Israel isungag sagsagaba dati adung arigat ket kakabsat diyo kadi maiyasping ti kasasaad tayo ita. Rinaot na tayo ti puwersa a nangokupar ti pagilian tayo. Saan nga nasyon nga puwersa na dangkok ti COVID-19. Sino kada kayo ti sana nakarik na ti rigat kadigitoy a panawen. Sino ti saan nga makasapol ti liwliwa ken tulong ni Apo Dios. So ti may kadwa nga maobserbar tayo kasangwanan ti Isaias 40 ket nasyan metlaeng ni Apo Dios kadakwada ti saan na nagbayag. Kas ti masansan nga napaspasamak ti daan na katulagan wenno masasaw nga Old Testament, pabasa tayo ti panakagura ken panagpungtot ni Apo Dios gapu kadigiti 50 a panagbasol dagiti Israelitas nga isudat masasaw ngamin nga napili nga kapututan. Wenno tao ni Apo Dios ida. Kasla kapamilya na kuma nanipod pay di pinarsuan na ti lubong. Ngem ti dinagbayag ket uray no kasanut pungtot na kaasyan nan tumanen ida ket yaon na manen ida ti panagtutuok da. Kastoy kakabsat kadetoy Isaias 40 versikulo 1 aging 3 tinapasamak imbaon ni Apo Dios ni Isaias nga mangipakaammo kadetoy nga isalakan manen ni Apo Dios ken usaren na digiti sumagmamano
nga Israelitas ang mangisagana ti dalan ti Apo. So, obserbaron nyo detoy. Dumtengen ti pan nakaisalakan ti Israelita ket agpatinggan ti pan nagtutuok da. Apayaw na yung kata nagpintas ko manapo nga manggagan tayo kadigitoy nga panawen. Detoy kastoy a klaset damang. Kadetoy nga sitwasyon tayo nga ngani di tayo maituruden ti sagsagabaan tayo. Impakaamupay ni Isaias nga malaksidla dejay isasardengton kanidadanon ti pan nakaisalakan. Impakaamupay ni Isaias nga da misyon nga paaramid niya po Diyos kadigiti tattao na nga Israelitas. Naindaklan nga plano ti panakaisalakan san laeng nga digiti Israelitas no di pay ket digiti na duma-duma nga nasyon. Mabasa yo dayjay kakabsat, tahan ko lang nga impan dito'y PowerPoint. Isaias kapitulo 65 versikulo 17 hingganat 22, pati pa 24, pati siya ket nasdaawak nga nakabasa kadetoy, kabayatan ti panang research ko kadetoy nga leksyon. Makita yo kadi, ti kadakkel na nga challenge detoy nga agukrad ti imatang tayo. Inyasping ko itay, di pa nagtutuok dagiti Israelitas, tiyag da mga rigrigat tayo nga agsagabat ti pandemya, nga agururay met, ti pa nagjibos, ti pa nagtutuok tayo. So, dinamag ko itay, saan ka di nga makapabang ti damag, nga agjibusen ti rigrigat yo? Ngem, dati ti kinuna niya po Diyos, ngayon nayon na, at da ipaaramid ko kada kayo. Kas nalakong ko na, apo nga papastor, da kayo nga leaderes ti discipleship group, da kayo nga volunteers, kanda kayo amin na mamati ka na po Diyos. Kunana. Agan anos kayo tiyag da mga rigrigat yo, kadeto'y panawen ti pandemya. Ngem, itultuloy yo nga ikasaba ti mensahe ti naimbaga damag, ti sangalubungan, ti laksid, ti agtultuloy nga rigat yo. Kaslakasano ko, deta ti ibagbagana. So deti ti nalabit a masanudsod tayo. Kasano nga maaramid tayo ti misyon tayo no madamang agrigrigat tayo. Nga ngani di tayo magabenan ti kadot trabaho. Amin nga tattao ita ket makarik na ti rigrigat kadigitoy nga panawen. Ngem ti pagyamanan tayo. Da tayo nga mamati ka na po Jesus. Ket maawat tayo nga paset ti biag. Ti maysa nga Kristiyano, ti panagtuok wenno panagrigat. Nang nangruna, no ti panagrigat mo ket para ka na po Diyos. Ken, ti dakkel aliwliwa nga mangpakired kada tayo, ti panahuen ti rigat. Ket isu ti pamati tayo, nga ni Apo Jesus ket adda kada tayo, amang tarabay, ken mangpapigsa kada tayo, uray pa'y ti karirigatan apaset ti biyag tayo. Makuna tayo ngamin, nga idaydayaw ni Apo Diyos, ti panangideklarar tayo, jakim PowerPoint dito yan. Kabailak asarangten ti anyaman na banag babaen, ti pan nakabalin nga ited kanyak ni Kristo. Dito iti Philippians 4:13, nga agkungko na nga I can do all things for Christ, who strengthened me. Isut ka po na nga, masapol nga liwliwaen ken paregtaen na tayo ni Apo Dios nga umuna sakbay nga mausar tayo. So dayjay may kadwa nga Korinto versikulo 1 kapitulo 1 versikulo 3 English basak dito ita dinamanen kitan tayo ti panakayulog na. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort. Dayjay comfort ket sana masarakan manen ti kay batugan nat JRM Ilokano takas ti imbagana. Agyaman tay iti Dios ti Ama ni Apo tayo, ti Ama ni Apo tayo Jesucristo, wen ti manangasi nga Ama, ti Dios nga pagtaudan ti pigsa tayo. So, pigsa tayo, ti inusar na imbes nga comfort. Kasano ti
agdaydayaw ken agyamyaman kanapo Dios nga kas ken ni Pablo idini isurat ni Pablo detoy ket adda nga si babalod ngem adda pa lang panawin na nga mangibaga ti blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. So kasano nga ang daydayaw ken agyamyaman tayo kanapo Dios kadagitoy akarigat ti biag. Nohang ka Kristiyano samo masungbatan detoy. Ngem gapo ta iso ti Dios a paggapuan ti liwliwa ken pagtaudan ti pigsa tayo makuna tayo paylaeng gapo ta ni Apo Dios ti kunan ni San Pablo nga God of all comfort. So itata kakabsat. Anamot nga rod itata ti klase ti liwliwa nga sarsaritain ni Isaias nga impaay ni Apo Dios kadagiti tao na. So, obserbaran nyo kakabsat na pangkukinuluran na gito na duma-duma nga kolor. Ta detoy ti tay ko nakita naggapuan dayjay outline detoy sermon tayo. So kuna na ito liwliwaen nyo dagiti tattaok dayjay tinagbali na title tayo. Kuna ti Diyos tayo. When liwliwaen nyo ida paregtaen tayo dagiti tattao ti Jerusalem ibagayo kadakwada nga umdasen tinabayag a panagsagabada detoy ti may kadwa ket napakawanen dagiti basbasol da nan anayen ti panangdusak kadakwada gapu kadagiti amin na basbasol da. Kakabsat ti katengaan ti rigat ket isut kang runaan nga panakasapul tayo ti presensya ni Apo Dios kada tayo. Kasano kuma ti panang balasiw tayo ti ginget ti patay. No awan ni Apo Dios kada tayo. So, deto'y ginget ni malagip ni Nitat Ilokano nangam deto'y dayjay Psalm 23. The Lord is my shepherd. Even though I walk through the valley of death, dayjay valley of death iso dayjay dayjay ginget nga inyo Ilokano. Aya. So kunan jay Ilokano nga bersikulo ipaay mo kanyak ti baro a pigsa tarabayan nak ti tumutup adalan nga kas ingkarim ket uray pay no ginget ni patay ti paglasatak saan naktungag buteng taadda ka kanyak ti sarukod ken baston mo sa lakni bandak thy rod protect and comfort me kunanan sa katitay tay Ingles. And then adda tallo nga liwliwa ni Apo Dios para kadagiti tao na. So anyada dagitoy. Ti umuna kakabsat nga kastay in pakitak tay nakuluran nga bersikulo nagpatinggan ti panagsaga ba dagiti Israelitas. Apo Dios kun nakitay nagimbag ket kuman nga mangigami met kengka nga nagpatinggan ti pandemya nga inyeg ti COVID-19. Deti man ti umuna nga liwliwa. Ket ti kunen na detoy daytoy ti liwliwa ti panaginana. Dimtingan ti panawen nga makainana tayo. Kunana ijay. Kaarig datay may disum tay bakbaklayem gaputa inyalis mo ti sabali. Makainanakan gaputa addan ni Apo Dios nga mangipaay ti presensya na tapno paginanaen na tinabannog nga espiritu tayo. So dayjay ti immuna nga liwliwa nga ipaay na kadagiti Israelitas nga mabalimet nga kiddawen tayo nga ipaay na kada tayo. Malagip mo kadikabsat dagiti sagsagabaen tayo kadagitoy a pandemya. Kinibor ti pandemya ti sibubukel nga aspeto ti biag tayo a personal, pamilya, komunidad, pagilyan tayo kan tintero nga lubong. Sinutsan nga agsaibek nga makangeg kadagitoy a paspasama. May isa ka eskwela ti high school ti nakasaritak idikalman. Nagsakit ti COVID-19 ti naunaan nga anak na ijay Las Vegas. Awan sapay makalawas nor arigen. Agtawen ti 49 years old. Napintas ti trabaho na, negosyo na. Iso nga saan nga agtrabaho ti asawa na. Saan nga napalubusan da kumpadre idi itaray da jay anak
intaray data ospital di anak na. Gaputa saan damit nga kakabalayan. Sa di da mabalinmet nga bisitaen di ospital. Di da pa'y mapadamagan ti kasasaad na gaputa di la asawa na ti authorized nga makisarita di doktor. Namuan dalaing idi natay idi baro nga tawen. Saan da nga nasirpat idi nagsakit. Saan da manen na nasirpat idi natay. Na-cremate latan ti kalpasan na. Manong rinibribo nga biktima ti COVID-19 ken pampamilya nga nagsagaba kadagitoy kakabsat. Manutay ko nak 1,800,000 nga nasurok ti pinatay ti COVID-19. Wenno tay panagdandanag dagiti agad dayo pamilya. So hangkon nga inya dayo dagiti example inusar kon ti pamilya kabsat dua ti anak ko nga sumangsango ti COVID patients di trabaho da nga kas nurses di California ken Texas. At dapay sa baling anak ko nga agmakatawenan nga di makaawid di California ta nataltalged ti agdama nga yan na ti maysa nga syudad di Asia. Inaldaw nga agsasarita kami ti telepono knowing nga mabalin nga di napasamak di anak ni kumpadrek. Maaramid no adda makubid kada kami. Kasanon ti panagbibiyag dagiti naawanan ti trabaho nga inaldaw ti sweldo da wenno tay dati nga padakidi nga ahente ti insurance wenno real estate no sanda nga makarwar ket awan komisyon da pangalan da pay ti pagbiag da no awan ti adu nga urnong da. Wenno dagiti pada nga elderly ditoy Hawaii ken uray sa dinno nga paset ti lubong nga awan medical da, gaputa adda da pay laing ti puder digiti nang petisyong kadakwa da nga anak da nang nangruna no naawam namet digiti nga anak ti trabaho. Digiti agkaskasera laeng nga naawan ang trabaho. Kasanupay ti panagbaybayad da ti kasera da ken pagbibiyag da. Kakabsat kadigitoy nga sitwasyon. Awanen ti mayasping pay nga mas epektibo nga liwliwa ngem tay pannakariknam ken pannakaammom nga ti presensya ni Apo Dios ket adda ken ka. Tamaypay ni Apo Dios ti pigsa ken liwliwa ti amin nga sitwasyon nga adda kadatayo tinarikot a kasasaad. Tadaytoy man ti kinuna ni Apo Jesus ijay San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28. Umay kayo kanyak, da kayo amin, anabanog, ken madagdag senan, ket paginanaen na kayo. Kakabsat, sino kada kayo ti saan na nabanog? Sino kada kayo iti saan na madagdag senan, ti kastoy nga kasasaad tayo? Come to me, all you who labor and are heavily laden, and I will give you rest. Agkitakit kakadi kakabsat nga mangawat kadetoy. Kasta ti kinamanang nga asin ni Apo Dios uray no kasla diyo marikna. Wenno ipagarup mo nga binaybay anakan. Di mo lamadlaw nga ad-addapay nga asideg ken ka no narigrigat ti kasasaad mo. Tani Apo Dios ipakita na ti asin na. Babaen ti panangited na ken ka ti inana kadagiti narikot nga sitwasyon mo. Ket no mapadasam ti inana, nga nilaing Apo Jesus ti makaipaay, kabailam ti mangsaranget ti ure ana nga sitwasyon. Ti may kadwa nga liwliwa. Napakawanen dagiti basbasol da kinuna ni Isaias. Napakawanen dagiti basbasol tayo. So, kadetoy, ipapaay niya po Diyos ti liwliwa ti pannakaisalakan. Daytoy kakabsat ti kadadakkelan nga probisyon niya po Diyos nga may ipaay na ti kararwa tayo. Napatpateg daytoy ngem ti kinabaknang. Napatpateg ngem pati salunat tayo. Napatpateg ngem ti mismo nga pagtengan wenno makan tayo gaputa agnanayon ti resulta wenno pagbungaan daytoy nga liwliwa ti pannakaisalakan. Takayat nasa wen jay liwliwa ti pannakaisalakan mo ket narukatan kan ti pannakaadipen ni Satanas.
No naikawar ka ti basol, itaket pinugsaten ni Apo Diyos ti panakaibawed mo ti basol. Naispaldan ti dusa ti impyerno ket naugasan ti basbasol dan. Ket inikkan na idan ti gundaway mangrugi ti baro a biag, baro a namnama, ken baro nga kinatao, babaen ken ni Kristo Jesus. Amuyo ka di kakabsat, ngano addaken ka ti pamatalged ti panakaisalakan. Agbaliw ti panirigam ken prioridad mo ti biag. Manipod ti naidagaan, wenno nailubungan nga panirigan, ket ti sirsirpate mon, ket daytay nailangitan. Manipod ti panarigan nga talabagbagim ti pakaseknan, ket makita mon ti pakaseknan ti sabali nang nangruna dagiti maipanggep ti pannakaisalakan ti kararwa dagiti pamilyam, kakabagyam, gagayem mo, ken ti sangalubungan. Mabigbig mo ti balor, wenno presyo ti pannakaisalakan mo. Awan binayadam kakabsat, ta naipaay keng ka gapu ti grasya ni Apo Dios, ken babaen ti pamati, awan ti makaulo ti panakaisalakan na, babaen ti panagparintumeng, panagkaradap, panagdepa, panakaikrus, ken panagaramid ti oraan yaman nga aramid. Ngem tinakaigapu ti libre nga sagot ket kuna ni Pedro detoy. Taamuyo no anya tinaibayad tapno mawaya-waya angkay ti awan serserbina panagbiag at tinawid yo kadigiti kapuunan yo. Saan kayo anagatang babaen ti banag a madadael kas ti pirak wenno balitok. Nawaya-wayaan kayo ket di babaen ti pannakaidaton ti napateg a dara ni Kristo. Amayarig ti kordero nga awan mulit ken tulaw na. Sana intuloy di versikulo 20-21. Sakbaya pinarswa ti Diyos ti lubong pinili nang ni Kristo ket naiparangarang kadagitoy mauding aldaw tapno maisalakan kayo. Gaputa mamati kayo ken kuana. Gaputa nagtalek kayo ti Diyos nga namagungar ken namagbalin ken kuana aman nakabalinunay na iturong ti Diyos ti pamati ken namnamayo. No mabigbig mo kabsat ti balor nga binayadan ni Apo Jesus tapno may salakan ka. Maawatam nga nangina ti bayad ti pannakaisalakan mo. Ket ti umnong responso wenno umno nga panagsubad mo ket ibinglay mo ti sabali dayta pannakaisalakan mo. You were blessed to be a blessing kuna ti English nga challenge. Ket ti maudi nga liwliwa nga ipaay ni Apo Dios. That she has received from the Lord's hand double for all her sins. Dito ket direktamente nga naadaw di versikulo ti Ingles. Nakaawat ti doble nga pabor kalpasan ti pannakapakawan na. Minantener ko nga min di Ingles nga presentation ni Pastor Mark. Kaputa sana nalaon di Ilokano version ta Biblia deto'y versikulo nga naggapuan deto'y. Deto'y kaya't nga sawen, the comfort of reception. Di liwliwa ti panangawat ni Apo Dios kengka. Ti malagip ko nga example ti reception ket itenabiita ket deto'y kasar ti napanunot ko, wedding reception. Ket iso day party nga formal nga tila mapastrek ket digiti na imbitaran na sangsangaili. Okay? So day ti reception. Makablaawan da ti ruangan ti ballroom no hotel ti nakaangayan ti kasar. Sadan to ma-escort nga mapan ang tugaw ti nairanta para kadakwada. So detat kayat na nga sa uwen kakabsat nga inikkan na katililiwan ni Apo Dios nga inawat na ka ti pagaryan na deto'y tinayon na deto'y anya ti kayat sa uwen nga road deto'y Lord's hand double for all her sins. Inadal ko deto'y kakabsat.
So dito nga sequence jay Isaiah Kapitulo 40, versikulo 2. Kita niyo detoy, tapno at na mawatan niyo. Speak comfort to Jerusalem and cry out to her, kunana jay, ne, that her warfare is ended, that her iniquity is pardoned, for she has received from the Lord's hand double for all her sins. Doble nga pabor. Tinapanunot ko nga inusar, apan ang ilawlawag ka detoy, maudi nga liwliwa. Kaya tapnuno at nga maawatan nyo, agsubli tayo detoy, kadetoy kasasaad ti Israel, kasangwanan ti Isaias 40. Rebelde nga managbasol da, alaw-ao da nga tattao, gaputa agalala da ti pamati, tinalikudan da ti pamati da kanapo Diyos, ket insukat da ti Diyos, dagiti taga Assyria, wenno Babylonia, ti pudpudno nga Diyos, iso nga ti pudpudno nga Diyos, dinusa na ida. Kastamet ti kaarig tayo kakabsat, idi santay pa nga insuko ti biyag tayo kanapo Jesus. Impyerno idi ti destinasyon tayo, gapu ti basbasol tayo. Ngem kinaasyan na tayo ni Apo Diyos, pinakawan na nagiti basbasol tayo, babayan ti panang bayad ni Apo Jesus ti dusa, nga nairanta nga para kada tayo. Sa indaton na ti bagina jay krus, ket napakawan ken naugasan ti basbasol tayo. Detay ko na deto yan, that her iniquity is pardoned. Deta ti imuna nga naindaklan nga pabor, gaputa saan tayo nga maikari kadetoy nga pardon. Kaya, ket gaputa saan tayo nga maikari kadetoy, babaen ti anyaman nga aramid tayo. So, babaen laing ti grasya ni Apo Diyos, na ipaikat da tayo detoy, iso nga dayjay ti bagbagak nga umuna nga pabor, nga babaen ti pamati, ken panangawat tayo kanya po Jesus, kastoy tinapasama. John 1:12. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Dayjay bagbaganay jay nga dagijay digiti managbasol na nga mati ken ni Apo Jesus nga nangawat ken kuana kung kunana itoy he gave them the right to become children of God to those who believe in his name. Mayat dito Ilokano, ngay maddamit digiti mawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikanda idati kalintagan nga agbalin nga anak ti Dios. So deta kakabsat, nagbalin tayo nga anak ti Diyos, deta ti kunak nga doble nga pabor. Manipod ti maysa nga managbaso la madusa ti impyerno, pinakawan na tayo ni Apo Diyos, sana tayo pinagbalin nga maysa kadigiti anak na. Kakabsat, dagitoy ti liwliwa tayo. Makaina na tayon, gapu ti presensya ni Apo Diyos ti biyag tayo. Kakabsat, tiliwliwa tayo kat naisalakan tayon babayan ti probisyon ngayon paay ni Apo Diyos. Tiliwliwa tayo kat naawat tayon akameng ti pamilya ni Apo Diyos iso nga kabelan tayo kuman. Nga sarangten ti orean niya nga parikot wenno problema ti masangwanan at awen. Gapu taadda ni Apo Diyos kada kayo. So ti panggibos ko nga sa ludsod kakabsat katagaput jay versikulo 3. Nakasagana kakadingaruden nga agserbi ken kuana. Tumulong ka nga mangisagana ti dalan ni Apo Diyos ti may kadwa nga panagsublina. Prepare the way. Deta ti tema kakabsat ti mensahe tayo itata nga bulan. Deta ti tema ti Jesus Reigns Ministries itang atawen. Ti karit ko kada kayo kakabsat ket agbalinda kayo kumaamin nga volunteers umarayat tayo kuma nga isagot tayo ti bagbagi tayo. Tapnon makipartisipar tayo tinaindaklan nga aramid. Let's prepare the way. And this is our prayer
In Jesus' name, Amen.